Asako Mamartan Sari nomor dapiko 10 pito. Asaku Almira Sari Sisa nomor dapiku pitu. Asaku Sucaulia Sari Pawawo nomor dapiku 30. Asaku Siti Ora Safira nomor dapiku 27. Asaku Indira Reska Melia nomor dapiku 10 apa. Asaku Andriawan nomor dapiku arwah. Jadi pole kelompok apa elok mabuk bepa oto. Bepa oto pole ri dua apa ada yang naritu. Bepa na oto. Narko hile pole ri ada UGE. Naya bepa oto mana jaji tanra atinulura. Nasaba ada oto mapa tanro. Oto tanra matinulu na matinro mapa tanro. Makutu nasaba manromi tuli asogere pangakana naya. Bak bepa oto rencaji sela sedi padange saritumia mapona sipa atinuru enrenge papole dalle. Bahan-bahannya yang elok dipakai yanaritu labu berat setengah kilo, gula celak, telu santan kara, silitera lebih wae. Pemula-mulai campurui wae si bawa labu bere napa gari anggena mantaji adonan. Puranaro nasui santan si bawa gula cela angkena rede. Napa campurui adonange matama ri santange si bawa gula cela rede. Garui adonange angkana waede capu rilaleng adonange. Palempui bepae napa doko isi bawa daun untih. Seperti apa yang selalu ku nantikan, aku inginkan. Oh dia melihatku apa adanya. Sokoi bepana angkana matasa. Akan ku sempurnakan.